I get you. Weird, bruh. You're so weird. Kinda. Oh. Lamanda Thunderwet. La putting games, guys. Malone, guys. Just wanted to say hello. Something, man. Hi, guys. Ninjani. Hi, Emma Unjani. She's around. Guys, Ninjani. Oh, it's been a while. Kade ngagcina esiyangena lento ukuthetha isiZulu manje yeke. Oh, I'm good, bro. Sengathi the black inole zam ori. Hola, bafo. Is the Honda. Yeah, they look black. Hey, ziyakhala zokhula guys. Inole zam bezincinci ziyakhula jonga. Seziyatsaleka. Hayi ngeke sana. Andazi ke mbazileqe into oceba futhi ke mna ke Friday asazi ndiziqhabele for a reason mos. Why is cooler fast is on? Hayi but mazikhule man because sana. Hayi brother yami ithatha serious into ezi games ne. Oh guys. Yeah, it's sort of like dark red. Kwaye mhlawumbi zange ndiyifakisise kakuhle idayi. But ayiziye ba black ngoku. Hayi ziyakhaleza shame. I ain't gonna lie. Guys, ndize nomgosi oshushu kade ngandigcina phela. So, kanti konje kuba khona abantu abadala lana ngeke ngikwazi ukukhuluma phela. Angikwazi mina uba serious ukhala angikwazi sikhala bese ngisenazo ibox comment uthatha ibox. Okay, so nansi ikhala bengiyisebenzisile ku-Rich Cooper lo. Andazi why bengithatha u-red because ngo-red bobayi-2 then ibeyile ngo-red bobayi-2. In my mind bengicima ndithathe into eno-blonde phakathi because when I mix u-red u-Rich Cooper nento ezoba no-blonde phakathi usually I get le colour endiyithandayo which is usabu ginger like but not exactly ginger. So I didn't get that. So guys, just came to say hey kade ngangigcina complete i-challenge yale veki yabo. Akatyi uthambisa ubani isikhathi manje yo guys sisike sangathi sinentshulube kulomze kuyadliwa manje bese kufuneka ndibuyele esikoleni. Guys phela ngithi ngizongixoxela indaba. Hola bafo reverse. Yo guys ayiphume ngoma enhlokweni le ngoma. Upheshe lomnandi uthando. But on Friday ndizophinde ndichebe inwele zami nxa zikhula fast can't expect wazokhula fast kangaka. I mean akaphela ne5 days sezifuna ukukhula. Kaloku bezingaphansi apha bezingatsaleki xa usithi ziyatsaleka ngoku. Bazileqe I don't know nam. But yeah man. But iyandifanela shem ishort here but angayibona mna loo nto. Mhlawumbi ndizoyibona sendidayi ikhala efunwa ndim bengona ndiyibona beyandifanela. But I think ibindifanela ngoku bendino-ivoice yam atheka i-sinus. Guys, umntu koze kuthiwa i-cause of death i-sinus. Atheka i-sinus ndakwagqirha. Ke mna guys umuntu ogula mpela ndiyagula and ukugula kwam kurequire once kube khona noba ndiva ukuba khona ipain lapha idlule namhlanje nangomso still ndiyakwagqirha. Hayi kwagqirha ndanika iipilisi yho i-sinus yandibambe ndathimla ndaphelelwa ngamandla wakho wayibona phi loo nto. Oh ingasandihle kudokho wam. Guys udokho wam she's so nice man.
wanika amayeza bethi mantofe istofu eyazi angihlangani phela naso mina istofu ayingeke istofu no I don't like istofu bendibalisa ntoni iphindini lahlekelwe zingqondo ke Bendisithini kanene hayi businjani what was I saying konje akatyi awungatyi nabam onqikisa fethu ndiyacela fethu ndizoqabana nawe ungayenzi loo nto uzuyenze bra ndithe siyekile laa nto umntu atye ukutya komntu Niyathanda guys sineentshulubi wesiba kuthiwa Thandisa uthi ukhona ofuna ukubona ndisandofika busi xa uthi ukhona ofuna ukubona bra khona umntu ofuna ukubona kwi-live subuza fethu imibuzo emininzi just come hey you talk too much cala ndakucela ke bra ivoice yami iyaphela guys azinintsi into ndihlelwe zinto zilapha izinto zilapha nyani wesiba ulele usandolala ke sanowezokwazi uba bephinde wazi azotsho iyathanda xa nditsho khona umntana ebekwi-live or endimbone etown kuthiwa yicitshe ngoba lo uxela uba nandibethe njani qobe hayi bomadala hayi sana uyilo type enjalo shem he's a good teacher shem grade 4 yazi bana ndiphantse ndafeyila grade 4 if it wasn't for my dad I'm sure I would have been andazi ndandingendiphi but ana shem ebe shocked shem utata ebe shocked molweni mani njani ngaphansi ndafeyila ugrade 4 guys if utata wayengekho because wayibona njani nale nto ndandimixa izinto ezininzi incwadi eyi-1 wayibona apho so from then zangaphinda yeka okwayesikhotsha every day until grade 12 yabo ayishem hayi ithathe serious into yokufunda sabe singafuni ufunda yabo ngoku umuntu grade 4 otherwise ndiyaphila nam ngithetha yintloko guys ndilambile sengigqibotya ngihambile mna I think izintshuluba I think kufuneka xa kubuya abantwana egoli sisele sonke into ezosireliva sikhululeke izisu waye sitya kangaka hayi kwalo ebeke wagqiba ilofu lo yedwa xela ngothambisa kwesana guys bye mani zoba live kakuhle nini neento ezininzi nee-campaigns ngapha kuningi phela hayi kuningi thank you Busi thank you so much I try ngiyazama ona if I feel like khathana uyabona nje benjengomso uba ndifile ngathi ngathi khona ezikhulayo mani ndihambe ndiyoyenza but sometimes ndaziyeka zikhule back then ndizishape ngokwam ngebrush apha endlini because andikwazi uzenza ndahamba kwagqirha bendinentshapsuku andiyikrokri intshapsuku kwathiwa manditove ndathi mandinikwe iipilisi ndagqiba i-antibiotics yangcono then ndoyikiswa ngumama wathi awukayigqabhuzi abakugqabhuzanga ngagqirha uzawudumba umnwe wena bepermanent uba ndazigqabhuza ngokwam ndazisolo bekutheni ndingatofi so ndisahila ngoku because maduze I might go to Durban I might go back to school ayisuka into yokufunda kude kutheni neze ndingakhethi online ayisuka ndiyandithika into yohamba ndifuna uhamba mnapha kuthiwa mandihambe ke phofu kuthiwa hamba thukela silapha nguwe bra
hamba uphindele esikolweni uhlala wedwa hamba uyohliyo andifuni uhamba. I don't want to leave. Ndizobe ndiyoba depressed phaa. No, ndifunda eRosebank. ERosebank. Guys, baba yini soba live kusasa ixesha elide. Xa ndilambile shame ndisakwazi nofocus. I'm very hungry. It's like can't eat. Hayi bo ndithethe nawe ndihleke ikhomenti. Hayi bo lo mntu. Guys, baba yimthanda isinqa kodwa ke nokutya kwam. Oh bra, mntasendilambile. Bendiphekile satya ndatya iplate 2. Inoba ndiyityile enye yokuqala ngofo just to taste uba ndipheke njani. Ndaphinda apha late. Sendilambile. Hayi zinjulubi ikho nto erongo ngeke. Ndogeyina kaloku soba mkhulu. Bendipheke ibeef bra. Wesi ndinayibetha yathi iplate yesibini. I think ndinengxaki yotya kakhulu. No guys, let me go eat and ndizawuba live kusasa. Ngomso kusasa, I promise kusasa. Funa ndive ndenze laa nto yokuseta. Bafondini, yo. Hayi sana. Ndibiza kamandi thuthu. Yo, bra kaloku ndiba nayo iplate yokutaste. Asoze ndipheke ukutya egqibe ndingateste. Hayi, mandipheke ndiyataste. Wesixa ndipheke inyama ndiyayitaste inyama. Fine. Ndiphake xa ndigqiba ukupheka ndiyive uba okay pheke right bese ndiphakela wonke umntu ke ngoku. Ndiba live maybe at masithi xa ndinamantshontsho ngoku guys yabo. Oh also sine-family page. I think ndandikhe ndayitsho ndizoyithatha serious ngoku because iinto zethu ziyeza yabo. Ndizohlala serious everything business related ndizayiposta phana. Everything that's business related I'll post phana. And so thingisa namantshontsho, meaning nayo it's business, so ndizoyifaka phana ndizobe ndithengisa amantshontsho. Xa kandazi zeziphi breeds and lo akafuni uzondixelela ezo zapho, so ilibale yonke le nto mna. So ndizawuposta yonke into phana, iphana kwistory sam. Ayithini le sure ndizayiposta phana kwistory sam. Ndizipostile laa video yemoto ipage yethu leyana. So guys, please go like nilandele laa page akwenza ndiposta phana into zebhizinesi yonke into phaa. If ufuna into uzodiyema phana kulaa page yabo. Sendiyithatha serious ke ngoku. But so wenzeka unboxing xa zifika into zethu. So yeah man, what else bendifuna uyitsho? Ngumayila isenim yam Mayla_TT. But if ungena kwistory sam uzobona I think ivideo yokuqala but eyemoto ilantuze phaa yabo. So I wanna grow la page, hopefully ibe yinto permanent leyana. Kuninzi zama amashishini kulo mzi. Yho, uyazama kuphela emoyeni. I just hope lena it does work out because we're passionate this time. Okay guys, thank you for ukundilandela. Ingxaki iproblem qapha yazi ndithetha into ezininzi exesha elinye ne. Symptoms zomntu othanda uthetha yedwa zinje ke guys. Zinje. Enkosi idali. Thank you mamas. I-symptoms zomntu othetha yedwa uthetha into ezininzi exesha elinye. Bensithini na? Hayi ke ndibele mna. Bendikhona enye into bendizoyithetha. Ndilibele ke ngoku. Funa ndibozibhala phantsi into ezibalulekileyo endifuna uzithetha lapha ndibalwesa uba ndithetha into ezininzi. Phelelwa libhetri yona. Guys, bhabhayini ba. Zaba live zoseta i-event ngoku. Then if niyofuna ujoyina nihambe niyorejistarisha so that xa sendi-live or 10 minutes before i-live ikunotify uba bujoyinile uba ndizoba live at 7. I don't know if yenza sense ndithitha but ndizoyocreate i-event then you guys can join so that kusasa ikunotify.
Yabona ngizoba live masithi ngo-8. Yeah, 8 o'clock because safanele sipheze nje amantshontsho, izitsha yabona into ezininzi. Yabo, so yeah. Sasa at 8 ngizoba live kakuhle, ngizobhala phansi into zami ngoba ndiyalibala. Ndiyazi uba ndizofika ndize nomgosi oshushu and all of that, yabo. Okay guys, bye-bye. Thank you for liking the live, for following also, and also sharing. Bese wena uvuke ndidumbe ilihlo kanje ekuseni. Yho, ndingasadikanga vele ingathi ubuzirhawuzele into eserious xa uvuke unje or ububethiwe, hayi. Funa ndisela amanzi atshisa. Na guys, bye ndilambile. Yho, ndilambile. Bye nali kamandi. Akuphumeki le life, ufuna uvele ndiyocofa ukondisathi bye-bye because akuphumeki.